Bon tardi, awe 18 di januari 2024, Vibe 103.5 FM ku Flash News di 12 or di merdia ku su segmento di Reino Hulandes, presentá pa Fast Delivery Interislands Express. Fast tin vuelo di karga entre isla ABC ku nan propio avion di karga ku entrega te na porta di bo ofisina òf kas na Aruba, Boneiru òf Kòrsou ku ta inkluí tur proseso di dokumentashon i aduana ku garantia di entrega mas rápido awor riba merkado. Tuma kontakto na 588 06 40 òf bishitá nos na Rumbastraat 20. James Finies ta introdusí e komishon ku ta bai guia e proseso di kier Boneiru bèk. James Finies a introdusí e komishon ku ta bai guia e proseso di kambio ku lo bai tin na Boneiru awor ku nan ta konosí na Nashonnan Uní. Diferente kosnan por kambia den e proseso. Awe nos ke dal un stap mas kuné pa mustra ku nos ta serio den nos intentonan i den esei nos a pa sigui bai dilanti nos a start inisiá ku algun komishon pa start ku lo kuminsá guia i kuminsá i guia e proseso mas dilanti, e proseso di nos proseso di kambio, proseso di trese un sistema nobo na Boneiru den kos aki. I den kuadro tin nos ta introdusí awe tres komishon ku lo bai yuda ku tur e nesesario ku tin no ta ami so ta sigui ku e asuntu aki. Bai tin mas siudadanonan, anto den mi kaso hopi serka na nos di mi, ku lo wòrdu envolví den e movementu aki, e direkshon ku nos ta bayendo aki, ku nos ta bisa de komishonnan ku ta Komishon pa Kultura, Idioma, Identidat, Komunikashon, ku lo wòrdu liderá pa señor Sidney Martin. Awe no lo t'ei, tin su otro asuntunan, i señorita Kylie Finies, ku tambe lo ta un di e ku nos ta introdusí awe, ku lo bira un di esunnan ku den parti hubentut lo yuda nos guia e proseso di komunikashon i spesialmente riba e terenonan ku mi a splika hoy: kultura, idioma, identidat, ku ta e base di kada un pueblo, e base ku nos manera otro a keda hopi pushá atras na e momento ku nos ta hopi konfundí, pero nos lo bai yuda dos tres esei. Esei nos tin na Martin i Kylie ku lo di parti di Movementu pa Kambio lo bai yuda guia e parti ei. I banda esei nos tin señora Marjolein Leentje Finies, tambe hopi konosí serka di mi, Kylie tambe konosé. Marjolein Finies lo bai bira liderá un komishon ku lo bai atendé ku komunidat i tambe ku parti hende muhé. Ke men di kaminda nos lo tin e base i kaminda lo bai focus mas riba esei pa komunidat por envolví i aserkashon i tambe e parti hende muhé. I banda esei nos tin tambe awe mainta otro komishon ku nos konosé Davika pa hopi tempu. Davika tabata den background, den banda, pero semper Davika tabata huntu ku nos. Davika kana kaminda internashonal ku nos kompleto, òf mihó bisa, e tabata liderazga e parti internashonal pa su abilidatnan ku ta tin riba e tereno ei, i nos a logra éksitonan grandi pafó di Antillas, pafó di Boneiru i Antillas, hopi pa mérito di Davika su manera di su konosementu i su manera di atendé ku situashonnan di tur manera, i esei Davika a ta bai keda den parti di Bonaire Human Rights, pero tambe spesialmente dediká na e relashonnan i asuntunan internashonal. Mi nòmber ta Farah Boekhout i esaki ta Vibe 103.5 FM ku Flash News, ku su segmento di Reino Hulandes presentá pa Fast Delivery Interislands Express.